Bore da, gynhadledd, a croeso bawb ohonoch chi i Aberystwyth. O'n i ddim yn disgwyl llawer yma bore yma, ac i weid y gwir, i chi yn gynulleidfa le mae canran uchel iawn o aelodau etholedig o bob llywodraeth leol a chenedlaethol yma, felly gobeithio ddigwydd ddim byd yn y neuadd yma yn ystod yr munudau nesaf yma. O'n i'n meddwl fod ni wedi cymryd yr short straw wrth gael y slot hanner awr 9 ar fore dydd Gwener, cynta'r gynhadledd. Tan i ben le gweud wrtho i fod yn cloi y gynhadledd prynawn y fori, rhywbryd tua hanner ffordd trwy ail hanner Cymru'n chwarae yn cwpan y byd, ac felly taw fe gath y short straw yn yr achos yma. Felly, croeso bawb ohonoch chi a gymaint mwy ohonoch chi a fydd yn cyrraedd dros yr oriau nesaf yma i Aberystwyth. Mae bach o gyffro wrth gwrs ar ddechrau cynhadledd newydd i Blaid Cymru, arweinydd newydd heddi yn neud i areth gyntaf fel arweinydd Plaid Cymru hefyd. Ond dychmygwch y cyffro oedd yma yn mis Medi 1997. Cynhadledd Plaid Cymru yn Aberystwyth yn mis Medi 1997. Referendwm pleidlais ar gyfer sefydlu cynulliad cenedlaethol newydd i gynnal, newydd i ennill, a meddyliwch y cyffro oedd yn y gynhadledd yma. Fi agorodd y gynhadledd hynny hefyd. Mae'r Aberystwyth o'n i bryd ni, oedd gyda fi bach fwy o jingle arings o gwmpas yng ngwddwg i na beth sydd gyda fi bore. Mae'n ni'n fair Aberystwyth yn y flwyddyn yna pan ddaeth cynhadledd Plaid Cymru i Aberystwyth ychydig ddyddiau ar ôl i Gymru bleidleisio dros ethol cynulliad yn un hunain. Felly oedd yna gyffro mawr iawn yna. Bach iawn o ni yn sefyll fan hyn yn disgwyl y bydden ni o fewn rhyw 2 flynedd yn cael yn ethol i gynrychioli Ceredigion yn yr etholiad hynny. Ar y pryd hynny, 1998 oedd hi Cynog Dafis yn aelod seneddol yn y sedd yma. Cynog Dafis yn penderfynu fod eisiau rhoi cyfle i rywun newydd, i wad newydd, berson ifancach felly, i fod yn cymryd y sedd a cymryd y cyfle i sefyll yng Ngheredigion. A mae nyled i Cynog Dafis am gymryd y penderfyniad yna, ar y pwynt yna yn ei yrfa fel gwleidydd yn fawr iawn ag hyd heddi. Fel mae'n digwydd, gath Cynog Dafis hefyd i ethol yn 1999 ar y rhestr rhanbarthol, achos oedd Plaid Cymru wedi wneud mor arbennig o dda fel i ni gyd yn cofio. Felly o'n i ar gyngor tre Aberystwyth pan ges i'n ethol i'r cynulliad cenedlaethol yn 1999, a pan gyrraeddus i'r cynulliad cenedlaethol, ddysgus i'n weddol o sydyn fod mewn rhai mannau oedd yna fwy o bwereg yn gyngor tre Aberystwyth na beth oedd gan y cynulliad cenedlaethol o'n i newydd gael yn ethol iddo. Oedd yr pwerau trythiannol enghraifft gan gyngor tre a dim byd gan y cynulliad cenedlaethol. Erbyn hyn, dwi'n un o'r Class of 99 fel i ni'n galw'n hunain. 4 ohono ni sydd ar ôl yn yr Senedd, oedd yna yn 1999 yn cael yn ethol. A mae gymaint wedi newid dros y cyfnod yna o 4 mlynedd ar 20 erbyn hyn. Dwi'n gwybod fod hi'n rhwystredig o ara i fi, ag i ni fel plaid ar y daith yma at annibyniaeth yn ystod y cyfnod yna o 4 mlynedd ar 20, ond hefyd mae gymaint wedi newid. Mwy o bwerau wedi ei datganoli ar hawl i ddeddfu yn y meysydd hynny o'r diwedd ag i amrywio rhai trethu hefyd. Ac mae'n cynulliad ni hefyd yn Senedd erbyn hyn. Ac fod y Senedd yn cael ei siglo gan ddigwyddiadau o bryd i'w gilydd, yn enwedig yn ystod y cyfnod annifyr yna'n dilyn referendwm Brexit, ac yna wrth gwrs y cyfnod Covid yn her i'n Senedd, i'r Llywodraeth ac i gymunedau Cymru yn gyfan. Yna mae'r Senedd wedi profi yn gadarn erbyn hyn, ac erbyn hyn yn gadarn yn meddyliau pobl Cymru. Ac ydyn ni ar fin unioni cam mawr deddf Llywodraeth Cymru 1998.
y cam hynny a roiodd ond 60 o aelodau i'n cynulliad ni. Rhy fach o lawer i ymgymryd ar dyletswyddau sydd nawr yn perthyn i'n Senedd ni. Mae pob adroddiad annibynnol yn dod i'r casgliad hynny. Mae dwywaith gymaint o aelodau etholedig yn Senedd yr Alban a beth sydd gyda ni yng Nghymru. Ac yn sicr, mae'n Senedd ni yn rhy fach o aelodau i ymgymryd â phwerau newydd sydd angen cael eu trosglwyddo i'n Senedd ni yn y meysydd cyfiawnder a lles a darlledu a rheini yn y tymor byr gobeithio. Felly, dim ond ers 2017, credwch neu beidio, mae'r pwerau gan y Senedd i newid ein maint a'n etholiadau ni'n hunain. San Steffan oedd yn penderfynu ar y materion yma cyn 2017, ac wrth gwrs wnaethon nhw ddim byd ar hynny. Ni wedi defnyddio'r pwerau newydd yma ers 2017 yn barod, wrth gwrs, wrth newid enw i Senedd, wrth gynnwys pobl 16 ac 17 yn yr etholfraint a hefyd dinasyddion tramor sy'n byw yng Nghymru. Nawr, mae deddf o'r diwedd wedi ei chyflwyno dan gyfarwyddyd y Senedd, ond yn enw Llywodraeth Cymru o dan y cytundeb cydweithredu gyda Plaid Cymru i gynyddu i 96 aelod ac i greu system gyfrannol llawn i ethol y 96 aelod yna. Bydd y Senedd yn ddigon grymus i bara am ganrifoedd i ddod, a mi fydd Cymru yn gweld gwaredu first past the post, cam enfawr yn hanes etholiadau y deyrnas gyfunol, a fe fyddwn ni yn gwneud democratiaeth yn wahanol yng Nghymru. Fe fyddwn ni'n adeiladu yn cenedl ni gam wrth gam, ac mae rhai o'r camau yna yn gamau breision, mi fydd hwn yn gam bras. Ac o edrych nôl nawr, fel rydw i erbyn hyn, yn lywydd ar y Senedd yn 57 oed, yn hytrach na Mair 29 oed, neu rhywbeth tebyg, yna yn 1997, yna mae'r ysbrydoliaeth a'r dyfalbarhad a llwyddiant etholiadol Plaid Cymru, yna heb rheini mi fyddai cymaint llai wedi ei gyflawni dros y 5 mlynedd ar hugain diwetha yma. Ac mae cymaint mwy i ddod. Ond mae'n gallu i ddylanwadu yn dod gyda llwyddiant etholiadol. A mi fydd yr etholiad nesaf mewn 32 o etholaethau San Steffan yn newid mawr. Mae Plaid Cymru yma yng Ngheredigion. Mi fyddwn ni yn ffurfio etholaeth newydd nos Iau nesaf, etholaeth Ceredigion a Preseli, a mi fydd Ben Lake wedi ei ddewis eisoes yn ymgeisydd ar gyfer y etholiad yna yn flwyddyn nesaf ar ryw bwynt. Dychmygwch pa mor lwcus yw bobl Preseli yn cael Ben Lake fel ymgeisydd iddyn nhw yn ogystal â ni fan hyn yng Ngheredigion. Ond mi fydd 2026 o dan system etholiad newydd gyda 96 aelod, cyfartaledd rhyw rhwng ymgeiswyr, rhwng dynion a menwod a'r system etholiadol newydd. Fe fydd hwnna'n her enfawr i ni fel Plaid Cymru i godi'n gêm i'r etholiad yna, gyda syniadau newydd, wrth gwrs, a fe glywon nhw rheini yn ystod y gynhadledd yma, ond gyda phobl newydd hefyd, ymgeiswyr newydd. Mae cyfle i genhedlaeth newydd o wleidyddion Plaid Cymru. Cofiwch chi sy'n rhaid i bob un o'r genhedlaeth newydd na fod yn ifanc. Ni angen pobl o bob oedran, gwaed newydd yn ymgeiswyr i Blaid Cymru. Felly mae'n gyfnod cyffroes i ni, bron mor gyffroes a 1997. A fan hyn, ar lannau Bai Ceredigion, mae'n bwysig yn bod ni yn dal y don yma fel Plaid Cymru. I ni angen bod yna yn don o bobl i fod yn ymladd yr etholiadau pwysig cynhyrfus yma sydd o'n blaenau ni. Felly, pob lwc i'r gynhadledd wrth i ni roi yn plaid ar y trywydd yma o etholiadau a fydd yn creu Cymru newydd, Cymru gyffroes dros yr blynyddoedd ddod. Diolch yn fawr i chi a pob lwc.